En este video te voy a regalar una carpeta con efectos de sonido que podrás utilizar para tus videos. Ok, lo primero que tenemos que hacer es ir al link que les voy a dejar en la descripción de este video, y una vez hayan entrado a la página tendrán que dar clic en el botón verde que se encuentra aquí, y como ven ya se empezará a descargar un archivo WinRAR con los efectos de sonido. Ahora lo pasaremos a nuestro escritorio. Una vez lo tengamos aquí, daremos clic derecho sobre él y seleccionaremos la opción de extraer aquí, y como ven nos dejará esta carpeta que se llama efectos de sonido. Dentro de ella vienen varios efectos que podrán utilizar para sus videos, y así de fácil tendrán sus efectos de sonido para que los utilicen. Por cierto, también te recuerdo que ya me puedes seguir en mi Instagram, que te lo dejo en la descripción de este video. Además de que si quieres que te enseñe algo en específico, házmelo saber en los comentarios.